Halo guys, halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ketemu lagi ya dengan bosku. Oke guys, kali ini seperti biasa ya, banyak request atau permintaan dari teman-teman kemarin ya. Bang, reaction lagi lori-lori telolet Malaysia. Oke, kali ini kita tunaikan aja ya bersama abang-abang lori telolet Malaysia. Wow, ini kepala merah ya. Wah, ini rame juga ya. Legend juga. Tiga lori ya. Ini keliling kawasan mungkin. Ya. Betul. Wow, ini Mercedes. Malam hari ya. Sekiannya. Menjadi TikToknya abang Pak Traktor ya. Iya. Oh, ini sama seperti tadi dari yang awal-awal tadi ya. Seksi ya. Mantap. Ini berapa? Mantap, teloletnya bang. Hati-hati di jalan ya. Hai. Oke guys, itu tadi ya. Wah, koleksi lori-lori Honda telolet Malaysia ya. Sekarang ini memang susah ya, tinggal di jalan raya. Nah, ya sekarang ini tengah trending, tengah banyak digunakan adalah Hon bunyi anak gajah atau juga Hon angin ya. Tapi banyak sangat ini anak gajah ya. Oke guys, cukup sampai di sini. Semoga Anda terhibur dan semoga terobati rasa rindunya ya. Jumpa lagi di next video dengan abang-abang lori atau Honda Basuri yang lainnya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye.